اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. النبي على الإنسان مضطرد وحب أصحابه نور ببرهان. من كان يعلم أن الله خالقه لا يرمين أبا بكر ببهتان ولا أبا عبد الفاروق صاحبه ولا الخليفة عثمان بن عفان ولا علي أبا الطالب عمرة أوصى به الله في سر وإعلانه. فهم صحابة خير الخلق قصهم رب العباد في جنة
صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Majlis dengan ini mempersilakan Al-Fadil Tuan Habib Ali Zainal Abidin bin Abu Bakar Al-Hamid untuk menyampaikan ceramahnya. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Terima kasih kepada pengurus majlis yang saya hormati lagi dikasihi, Datuk Sri Syed Ali Al-Habashi, pengurusi Yayasan Pendidikan Ceras. Yang saya kasihi, yang berbahagia Tuan Haji Jamaluddin bin Abdullah, Biro Latihan dan Pendidikan YBC. Yang saya kasihi, lagi disayangi Tuan Haji Ismail bin Musa, Timbalan Pengarah PPWBP, pada Ibunda Puan Syamsiah binti Ahmad, Ketua Jeneral SMK SBU, dan yang berbahagia Puan Zuraimah binti Amran, Penolong Kanan, Tafsir dan Kurikulum SMK SBU, hadirin dan hadirat, guru-guru, cikgu-cikgu seperjuangan saya. Alhamdulillah, kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nikmat yang begitu besar, yang setiap nikmat menuntut kepada kita syukur kepada yang memberi nikmat Subhanahu wa Ta'ala. Nikmat yang paling besar diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita setelah nikmat Islam dan nikmat iman adalah nikmat sehat dan juga al-afiyah. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam bersabda, nikmat yang paling besar setelah keyakinan, keimanan adalah nikmat sehat dan al-afiyah. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menganugerahkan kepada kita hidayah dan taufik untuk mensyukuri nikmat, agar supaya kita termasuk golongan orang-orang yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Tema yang diletakkan untuk bersama-sama kita berkongsi pengalaman, berkongsi maklumat berkenaan dengan profesi guru adalah satu ibadah. Kita tahu bahwasanya agama yang kita dianugerahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk memegang dan menjadikan agama Islam sebagai landasan dalam perjalanan hidup, mempunyai warna bermula daripada yang menurunkan agama, yang menerima agama, kitab panduan agama, semuanya berkaitan dengan ilmu. Yang menurunkan agama, yang menerima agama, kitab yang menjadi panduan untuk kita beragama, semuanya berkaitan dengan ilmu. Adapun yang menurunkan agama, Allah Subhanahu wa Ta'ala salah satu
daripada nama Allah dalam Asma'illahil Husna adalah Al-Alim, yang maha mengetahui, yang maha berilmu. Adapun orang yang menerima agama yang kita mulia dengannya, yang kita dipilih untuk menjadi pengikut dan umat kepadanya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah seseorang yang mensifatkan dirinya dengan gelaran yang ramai yang hadir di sini juga menyandang gelaran yang sama, yaitu cikgu. Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innama bu'ithu mu'alliman." Sesungguhnya saya diutus sebagai seorang cikgu. Kitab yang menjadi panduan kepada agama kita tentunya adalah Al-Quranul Karim. Al-Quranul Karim adalah kitab ilmu. Namanya Quran, namanya Alkitab. Baik itu Quran, baik itu kitab, kedua-duanya nama kepada Al-Quran ini mempunyai hubung kait yang rapat dengan ilmu. Al-Quran daripada kata qara'a, membaca, dan surat atau ayat pertama turun kepada baginda Rasulullah adalah surat Iqra, bacalah. Adapun Alkitab diambil daripada kata kataba, artinya menulis. Kitab, tulisan. Baik itu Quran daripada kata qara'a, atau itu kitab daripada kataba, membaca dan menulis, kedua-duanya wasilah untuk mendapatkan ilmu. Allah yang maha mengetahui, yang maha berilmu, kaitannya dengan ilmu. Rasulullah melabelkan dirinya sebagai seorang cikgu ilmu. Kitab yang diturunkan oleh Allah dinamakan Quran ataupun Alkitab, kedua-duanya adalah mempunyai hubungan kait dengan cara nak dapatkan ilmu. Qara'a membaca, kataba menulis. Maka dengan demikian kita melihat agama kita ini amat konsen kepada ilmu. Bermula daripada menurunkan yang menerima dan juga panduannya. Dengan demikian kita melihat bagaimana kehebatan ilmu dan kehebatan orang-orang yang berilmu, kehebatan orang-orang yang menjadikan orang lain supaya berilmu. Oleh karena itu, tugasan untuk menjadi cikgu adalah bukan penting, tetapi sangat penting. Tugasan menjadi guru bukan mulia, tapi sangat mulia. Tugasan menjadi guru bukan agung, tapi sangat agung. Mana ada satu darjat yang lebih agung daripada darjat seseorang yang mempunyai tugasan sama dengan tugasan para anbiya? Mana ada kemuliaan pada seseorang yang lebih mulia daripada orang yang mempunyai kerjaya sama dengan kerjaya para nabi dan rasul? Tidak ada. Oleh karena demikian, apapun penilaian orang, apapun persepsi orang, tapi dalam persepsi agama kita, di dalam meletakkan kedudukan para cikgu, para guru, adalah mereka mempunyai tugasan para nabi dan rasul. Oleh karena demikian, penyair mengatakan kadal muallimu ayyakuna rasula. Hampir saja guru itu menyandang sandangan seorang rasul, karena tugasannya itu adalah sama, menyampaikan, menyebarkan ilmu. Di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menceritakan bahwasanya perbezaan darjat para anbiya dan para ulama adalah satu darjat sahaja. Maksud daripada satu darjat itu adalah ulama tidak menyandang kerasulan, tidak menjadi rasul, tapi anbiya
adalah seorang rasul, tapi tugasannya itu adalah sama-sama mengajarkan ilmu. Oleh karena demikian, baginda Rasulullah bersabda, al-ulama warathatul anbiya. Al-ulama, orang yang berilmu, itu adalah pewaris kepada para nabi. Agama ini agama yang concern kepada ilmu, agama yang memartabatkan orang-orang yang berilmu. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah mengangkat orang-orang yang beriman dan orang-orang yang berilmu darajat, plural. Dalam bahasa Arab, ahli tafsir bila akan menafsirkan kalimat daripada berbagai aspeknya. Bukan hanya maknanya, tetapi lafaznya, kaitannya dengan setelah dan sebelumnya pada ayat itu akan ditinjau daripada segala aspeknya. Dalam kata darajat, Allah mengangkat darjat orang-orang beriman dan berilmu, darajat plural. Kalau disebutkan plural, minimum 3 darjat. Abdullah ibn Abbas menafsirkan bahwasanya darajat yang ada di sisi Allah Subhanahu wa taala kepada orang yang berilmu adalah darjat yang tinggi, yang antara satu darjat ke darjat yang lain dapat ditempuh perjalanan selama 500 tahun. Karena petugasan orang yang berilmu itu mulia. Saya katakan tadi karena ianya sama dengan darjat para rasul. Yang kedua, darjat orang yang berilmu itu mulia, bahkan agung, disebabkan oleh kerana orang berilmu yang mengajarkan kepada orang lain, manfaatnya meluas berbandingkan kepada orang yang beribadah untuk dirinya sendiri. Seseorang boleh qiyamul lail, seseorang boleh berzikir, seseorang boleh berdoa, seseorang boleh bersedekah, berbuat apa saja aktiviti ibadah. Manfaatnya kembali kepada diri sendiri orang yang beribadah. Tetapi orang yang berilmu dan mengajarkan ilmu, manfaatnya bukan untuk dirinya sahaja, tapi untuk orang yang lain yang diajarkan ilmu itu. Orang yang diajarkan tidak akan tahu cara bersedekah kalau bukan ada guru yang mengajar. Tak akan ada orang tahu cara membaca Quran dan salat kecuali ada yang mengajar ilmu. Tidak ada orang mengetahui tentang ibadah, bagaimana menyembah Allah kecuali ada yang mengajarkan ilmu. Maka kalau dikatakan profesi guru itu adalah satu ibadah, saya katakan profesi guru adalah merupakan ibadah tertinggi, bukan ibadah sahaja. Karena ibadah mempunyai quality. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satu hari masuk ke dalam masjid. Di dalam masjid itu ada 2 orang beribadah, 2 kelompok, 2 halaqah. Satu kelompok berzikir dan berdoa. Bukankah zikir itu adalah ibadah? Nah, zikir ibadah. Kelompok itu juga berdoa. Bukankah doa itu adalah ibadah? Doa adalah otak kepada ibadah. Tapi kelompok yang lain, seseorang yang mengajarkan ilmu, seseorang yang mengajarkan syariah, seseorang yang mengajarkan supaya orang kenal kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka Nabi singgah ke majlis ini, Nabi pun singgah ke majlis yang satu. Kemudian Nabi bersabda, 2 majlis ini baik sebab dua-duanya ibadah, tapi yang ini lebih baik, yang mengajar itu, yang menaburkan ilmu itu. Maka Nabi duduk di situ. Nabi bersabda, innama bu'ithu mu'allima. Sesungguhnya saya diutus oleh Allah sebagai seorang mu'allim, sebagai seorang cikgu. Ini zikir ibadah, doa ibadah, ilmu ibadah. Kualiti ibadah pada zikir, pada doa dan pada ilmu lebih berkualitas.
Maka kalau guru itu adalah, atau profesi guru adalah satu ibadah, yang lebih tepat profesi guru adalah ibadah tertinggi berbandingkan kepada ibadah-ibadah yang lain.